Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga 18 tut 35 ciq kèní 43 ciq hø Neman pè svng dvbv̀nò we. Yesu nø Yeriko mvrìng svng tuq ráì dvgvp Neman tiqmè nø tvrà shvmø̄ yv́ng rūng nø røtnv̄me. Vsvng luksuk tiq mvdò vle mv̀nshì we svng angí tá bǿà nìnø kapà bø̀nná mì we svng angí røtnòe. Angmaqí ang svng Nazaret pè Yesu vle we táòe. Wekvt ang vkiq lúngì nø Dawi pvlí pvlaq pè Yesuí ngà svng dvshá èzā ngà ngà wae. Vzv̀ngzv̀ng dirìí nø ang dø màwa laq vl dø ang svng ngv̄nò we. Ang nø dvshàshà tété vkiq sórí Dawi pvlí pvlaq pèí ngà svng dvshá èzā ngà wae. Wekvt Yesu tø̄nwa rip dv́ngí wepè ang yv́ng laq shvlaò dø dvkv́mòe. Tvptuq ráì dvgvp Yesuí ang svng røtnò nø nà svng ngàí pà wv́ng ngà ngà nø a lòe. Angí kàngpèá ngà vne yv́ngshì mvyǿnge a lòe. Wekvt Yesuí ang svng nàí lèyv̀ng lúngòe. Nà kv́mnøtní nà svng dvzøm bǿà a lòe. Welvng í ni tvng wepèí wa vtv̄n yv̀ng bǿà nø Gvray dvgùng shvringò sórí ang mèpvng cv̄n bǿà. Yalòng svng yv̀ng bǿà rì shvngbeí gø Gvray kaq shvringòe. Dvni Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.